الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цояс цояв вачун тӀаваф гьабиялъул хӀукму. Цояс цояв лъимер бугонаниги вачун тӀаваф гьабулеб мехалъ, жинца вачулевги хӀаж бухьарав вукӀина, яги бухьичӀев вукӀина. Жинца цо чияс цере рукӀунан дура тӀад чагӀи тӀалъун, гӀадамал рекӀинарун, гӀадамал рекӀинарун хасаса ункъо кӀина жалги рукӀунан. Гьанже гьечӀониги хаб. Гьанже гъов жинца бачулев чи, жинца вачулев вугев, гъовги хӀеж бухьарав я бухьичӀев вукӀинаха. Гьев жинца бачулев чиха, хӀаж бухьинчӀев ватанани, гьеб тӀаваф тӀад бугев, ай, жив вачарасе бачӀуна. Цо хӀежалда вугев чи вуха тӀаваф гьабизе къваригӀарав, цогидав гъодин гӀадамал рачун гъолда гӀарац гьабулев чи вуго, хӀежги бухьинчӀев. Дос вачанаха гьав тӀаваф асе щвана лъугӀулаха. Жинца вачулев хӀаж бухьарав ватанани ва гьев жиндирго тӀаваф гьабурав ватани, гьеб мехалъги тӀаваф жив вачарасе бачӀуна. Гьебги, гьеб кӀиясго, ай хӀаж бухьичӀес ва бухьарав жиндирго тӀаваф гьабурас, жиндасаго тӀаваф гьабизе ният гьабун батичӀони буго. Ну, гьанже гьеб цебе бицун аржуха гьебги, гьав кӀиясго, кӀияв чи щив, хӀеж бухьичӀого гӀадамал рачулев чиясгиха, цинги жиндаса тӀавафги гьабун хадуб цоги чи вачулевги чияс, гьав кӀиявго чияс, жиндасаго тӀаваф гьабизе ният гьабун батичӀунани, щола дов жив вачарасе тӀаваф. Гьес жиндасаго тӀаваф гьабизе ният гьабун батани, гьесие жиндиего суннатал тӀаваф бачӀуна, тӀад бугесул тӀаваф бачӀунаро. ХӀасил? Нуха. ХӀасил, цо чияс цоги чи вачулев вугони, дов жинца вачулев чиясул, жинцагоги хӀеж бухьарав чи ватанани, гъов цин, гъоб тӀаваф жинца гьабурав вукӀине кколев вуго, гъоб, масала, щи тӀаваф ватаниги ха, тӀаваф жинцаго гьабурав вукӀине кколев вуго гъов, цо кӀиабизеги, кӀиабизе авачун гьабулеб мехалъги тӀаваф, жиндиего тӀавафалъа ният гьабизе бегьулечӀо гъос, жиндиего тӀавафалъа ният гьабунани, суннатал тӀаваф кколев вуго гурсинха. Гьединго хӀеж бухьинчӀев чи, гъов чияс батӀаго жинцаго цебе тӀаваф гьабураб букӀине ккелищха, хӀеж бухьинчӀев чи вугелъул, амма гъосулги къварагӀунеб буго ният, жиндасаго, жинцаго жиндиего тӀаваф гьабизейилан абураб ният гъосулги бегьулеб гьечӀо, гьеб ният гьабунани гъолъги хвезабулеб буго дов тӀад вугесул тӀаваф, гъосие суннатал тӀавафлъун чӀолеб буго гъов. Гьев хӀеж бухьарав чи, бухьарав жинца вачулес жиндиего тӀаваф гьабун батичӀони, гьесул нияталдаги къасдалдаги бараб букӀуна. Гьанже хӀеж бухьарав чи, гьанже гъосул ният, жинца вачулев чиясул, цинги жиндиего тӀаваф гьабун батичӀони, гьесул нияталдаги къасдалдаги бараб букӀуна. Гьес ният гьабун батани, тӀад вугесул тӀаваф гьабизе, гьеб тӀад вугев жив вачарасе бачӀуна. Жиндасаго тӀаваф гьабизе яги кӀиясдасаго гьабизе ният гьесул бугони, цохӀо гьесие, ай жинца вачарасе жиндиего бачӀуна. Лъидасанго ният гьабичӀого сверани, гьеб мехалъги гьесул, ай жинца вачарасул жиндиего тӀаваф борхула. ТӀаде цевехун мисалде даги баян бачӀун буха, гьеб мехалъ гъос лъац бицанаха жиндиего, жинцаго тӀаваф гьабурав вукӀин ккелин цо, гьабурав гьечӀунани, гьабурав ватанигицин гъос жинцаго, жиндиего тӀавафалъе ният гьабунани гьеб мехалъ кӀунилан. Гьанже жинца тӀавафги гьабичӀев вуго гъов, гьеб мехалъ гъос ният кинан гьабуралде, цинги жинцаго тӀаваф гьабичӀесул автоматически бегьулареб хӀукму букӀунечӀо, хӀукму букӀун буго гъос гьабураб нияталда бараб гурсинха. Гьесул нияталда къасда бараб букӀуна. Гьес ният гьабун батани, тӀад вугесул тӀаваф гьабизе, досул тӀаваф гьабизеха, досул хӀамал хӀисабалда жив сверизеха. Гьеб тӀад вугев жив вачарасе бачӀуна. Жиндасаго тӀаваф гьабизе яги кӀиясдасаго гьабизе ният гьесул бугони, цохӀо гьесие, ай жинца вачарасе жиндиего бачӀуна. Лъидасанго ният гьабичӀого сверани, гьеб мехалъги гьесул, ай жинца вачарасул жиндиего тӀаваф бахъуна. Гьаб лъазе кантӀизе рекъараб бакӀ буго, цо чиясда ккезе бегьула, дос тӀад досги гъоркьоги жинцаги цадахъ кӀиясаго тӀаваф тӀубалилан абун, гьеб тӀубалечӀоха, цин жиндасагоги гьабун, чинги досдасан гьабун, дов вачун ялъунани, цин досдасан гьабизе бегьулаха, жинца гьабичӀогун ниятги досдасан гьабун, хадув жинцаго жиндиего гьабизе ккелаха. КӀияв жиндир тӀаваф гьабулев авги тӀад рекӀун досул жиндирго гьабулев довги данде кколеб гьечӀоха. Гьанже кколъи ватӀнани. ХӀеж бухьинчӀевунани, гъоб мехалъ уже ас жинцаго тӀаваф гьабизила абураб къасд букӀин билара хутӀараб заманалъ къварилъи букӀинаро. КӀиясулго щивас жинцаго тӀаваф гьабизе къасд гьабун батани, гьеб мехалъ цохӀо жинца ваччарасда тӀаваф тӀубала, жив ваччарасда тӀаваф бачӀунаро. Жодоца ваччулел цояздасан цӀикӀкӀун ругони, жодоца ваччулел цояздасан цӀикӀкӀун ругони, гьез кинацаго жив ваччулесул тӀавафалъе къасд гьабичӀони, ай гьезул цониги жиндирго тӀаваф гьабизе къасд гьабунани, жив ваччарасул тӀаваф бачӀунаро. Жинца ваччулев какие чури гьечӀев яги гьесда релълъарал тӀавафалъул шурутӀал цӀуничӀев ватанани, гьесул къасдалда бараб жо гьечӀо ва тӀаваф жив ваччарасе бачӀуна. Гъо какие чури гьечӀев ватана гъо жинца ваччулев, ха, гъосул къасд кин, уже гъосул къасдалда барун гъо, цинги гъосул тӀаваф кинго лъугьунеб гьечӀелъул, гъосул тӀаваф какие чури лъугьунарелъул, гьеб мехалъ гъосул щиб ният батаниги досие бачӀунеб буго цинги ха. ГьитӀинаб лъимералъул тӀаваф ва сагӀю гьабулеб куц. Анлъго соналде бахинчӀеб гьитӀинаб лъимералъул тӀаваф яги сагӀю бегьизе кканани, гьев ваччизе шартӀ буго гьесие хӀаж бухьиялъул ният гьабурав ва гьесул тӀалаб гьабулев жиндирго эмен гӀадинав чияс яги гьес изну кьурав чиясниги. Гьединаб гьитӀинаб лъимер гьесда цадахъ вугев ва гьесул тӀалаб гьабулев чиясдаго гьикъичӀого цояс цадахъ ваччизеги вачун, кодовги ккун тӀаваф гьабунани, гьеб лъимералъул тӀаваф бачӀунаро. Гьединго лъимералъул инсуца яги гьес изну кьурав чиясниги гьеб лъимер баччун гьелъул тӀаваф яги сагӀю гьабулеб мехалъ, гьев жиндирго тӀаваф яги сагӀю гьабуравлъун вукӀине яги гьеб лъимералдасан тӀаваф гьабизе ният ккун вукӀинеги шартӀ буго. Ваччун, жугьу сверизарун батӀи жугьинаха, ваччугас нахъе гьагъаб хӀукму букӀун васул, цинги бокьа-бокьа чияс цадахъ бегьулечӀо, именно шагьаде къумун лъимер тӀалаб гьабизе кколев вали абула гъосеха. Валию саби гъов вукӀине кколев, ялъун гъос вакил гьавурав чи вукӀине кколев, изну кьурав чи вукӀине кколев. Гьаб кинабго жоги буго цояс цояв ваччун тӀаваф гьавулеб мехалъ букӀунеб жо. Цояс цоясул коляска цун яги хадуб цӀан тӀаваф гьавулеб бугонани, гьезул кӀиязего тӀавафалъул цоцазда хурхараб жого букӀунаро. Жиндиргоги тӀаваф гьабун гьев чияс цогиясул коляска цун тӀаваф гьабулаго, гьев жинца коляска цулесда коляска цузе вилълъанхъула вугилан ва гьеб коляскалда вугесул тӀаваф гьабулайилан рукӀалда бугонани, жинца коляска цулесул тӀаваф бачӀунаро. Гьев жиндиргоги тӀаваф гьабулайилан къасдалда вукӀине ккола. Гъорлъе цебе бицанаха, тӀавафалъулги шартӀ бугоха, ва тӀавафалдасан батӀияб жолдехун сверизабулеб, батӀияб жолдехун сверизабулеб къасд нилъеца гьабизе бегьуларо. Масала, цесахъ бицун ман, васагъоб, цо налъула вихьана, дов кквезилан, досда хадув ккезе. ТӀавафалда вихьана, гьада чияс хадув гъезе кколеб хилан, досда дов кквезе къасдалда сверун дов тӀаваф. Ялъунани, динго хӀежал чазул цадахъ вугев чи, цадахъ хутӀун, досда хадув гъезилан векерзе. Гъозо гьаб моменталъ, гъоцинги дурго гьабулеб тӀавафалдаса машгъуллъизе бегьулечӀоха мун, тӀавафалдасан ният нахъе ине бегьуларо дур. Гьанибги гъов коляска цулев мехалъ, гъов цун вилълъунеб хӀисабалда вуссанани мун, дурго тӀаваф гьабулаго, цадахъ гъовги цунилан гуребха, гъов цуя гӀицӀа гъов цун гьабулеб хӀисабалда гьабуна, гьебги бегьулечӀоха цинги. ТӀавафалъул суннатал жал. ТӀавафалда жанир тӀалаб гьарулел суннатал жал микьго руго. ТӀоцебесеб вилълъанхъизе кӀолев гӀузру гьечӀев чияс вилълъанхъун тӀаваф гьаби буго. Унтарав гӀузру бугев вилълъанхъизе кӀоларев чияс рекӀун тӀаваф гьабиялъул щибниги къварилъи гьечӀо. Чиясда тӀад ваччун вугониги, масжид хъуб гьабиялда хӀинкъи батичӀони, хӀайваналда рекӀун яги гирулеб жоялда рекӀун, кин гьабуниги гьесул тӀаваф тӀубала. КӀиабилеб, ХӀажарул Асвадалда квер бахъизе, суннатал жалха. Суннатаб буго, рес бугев чи вилълъанхъи, живго вилълъанхъи, дудагьалда рекӀун гьабунгутӀизе. Унтарав гӀузру бугев вилълъанхъизе кӀоларев чияс рекӀун тӀаваф гьабиялъул щибниги къварилъи гьечӀо, чиясда тӀад ваччун вугониги, масжид хъуб гьабиялда хӀинкъи гьечӀониги, хӀайваналда рекӀун яги гирулеб жоялда рекӀун гьабуниги бегьулев цинги къварилъи гьечӀо, цинги суннаталъун гьечӀо. Вилълъанхъизе кӀолев чияс жинцаго гьабизе ккела суннаталъун вукӀин бокьун. КӀиабилеб, ХӀажарул Асвадалда квер бахъизе ва гьелда обач гьабизе ва нодор лъун сужда гьабизе ва гьелда цадахъ нилъеца цебе бицараб кинаб жо гьабизе ва гьеб щибаб тӀавафалъул авалалда такрар гьабизеги суннатлъула. КӀиябго пашмияб рукнулда квер гъвазе бихьизабун гьечӀо. ХӀажарул Асвад бугеб букӀуналда дандбитӀараб яманияб рукнулда кваранаб квер бахъизе ва гьелда ХӀажарул Асвадалда щвелалде буго, гьаниб ХӀажарул Асвад мехалъ гьаниб ккола яманияб, гьаб кӀияб ккола шамиябха. Гьанже гьаб шамияб рукну угьуазда квер хъваларо. Гьанже ХӀажарул Асвадалда щвела гьаниб бугеб гьалда, ХӀажарул Асвад бугеб бакӀалда дандбитӀараб яманияб рукнулда кваранаб квер бахъизе ва гьелда квер гӀун тӀолареб бакӀалда вугонани квералъе ишара гьабизе, «Бисмиллагьи валлагьу акбар» абизеги суннатаб буго, щивав тӀавафалъулъ. Амма гьелда квер бахъидал яги ишара гьабидал, квералда убач гьабизе суннатаб гьечӀо. ЦохӀо ХӀажарул Асвад бугеб рукнулда гурони къочи суннатаб гьечӀо, амма хутӀарал бокӀоназдаги ва гьединго КагӀбаялъул къадазда бокьараб бакӀалдаги квер бахъизеги къочизеги бегьунгутӀи гьечӀо. Имам ШафигӀиясул нассалда рекъон гьеб берцарабцин буго. Имам ШафигӀи насс абулеб ккола, ШафигӀияс жинцаго хъван буго, гьеб лъикӀаб бугин абун. Амма суннатаб бакӀлъунеб гьечӀо аварагас бачӀараб, цинги гьедин гьабун, амма имин хасаб ХӀажарул Асвадалда гурони къочанилан гьечӀо. ТӀавафалъулъ аварагас рачӀарал дугӀаби. Лъабабилеб, тӀавафалда жанир рихьизарурал бакӀазда жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас рачӀарал дугӀаби гьари буго. ТӀавафалъул хасго байбихьиялда ва гьединго щибаб тӀавафалъул авалалда абизе суннатлъул гьал рагӀаби: «Бисмиллагьи валлагьу акбар. Аллагьумма иманан бик ва тасдикъан би китабик ва вафаан би гӀагьдик ва иттибагӀан ли суннати набийика МухӀаммадин саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва алигьи ва сахӀбигьи ва саллам». МагӀна: дица Аллагьас цӀаралъун тӀаваф гьабула, ва Аллагь кинабниги жоялдасан кӀудияв вуго. Я Аллагь, дица тӀаваф гьабула дуда иман лъун ва дур тӀехь ритӀухъ гьабун ва дургун къотӀи тӀубан ва дур аварагасда МухӀаммадида нахъвилълъун, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул салат-салам жинда лъеяв. Гьенисан хадув КагӀбаялъул нуцӀида данде щвараб мехалъ, гьал рагӀаби абизеги суннатлъула: «Аллагьумма албайту байтук, вал хӀараму хӀарамук, вал амну амнук, ва гьаза макъамул гӀаиди бика минан нар». МагӀна: я Аллагь, гьаб рукъ дур рукъ буго, ва гьаб хӀарам дур хӀарам буго, ва божилъи дур божилъиги буго, ва гьабги дудалъун жужахӀалъул цӀалдасан цӀунизе тӀалаб гьабулезул, гьабурасул макъам буго. Гьал ахирисел рагӀаби абулаго Ибрагьим макъамалде ишараги гьабила. НуцӀа бугеб рахъалда бугеб Шамияб букӀуналде щведал, гьал рагӀаби абилаха. КагӀбаялъул гъоб нуцӀа бугеб рахъ, гьадамид гъоба ХӀижру ИсмагӀилалъул цо гьаб рахъалха. «Аллагьумма инни агӀузу бика минаш-шакки ваш-ширки ван-нифакъ ваш-шикъакъ ва суил ахлакъ ва суил манзар фил агьли вал мали вал валад». Я Аллагь, хӀакълъунго дица дудалъун цӀунизе тӀалаб гьабула шаклъиялдасан, ширкалдасан, нифакъалдасан, дагӀба-рагӀиялдасан ва квешал тӀабигӀаталдасан ва квешал бербалагьиялдасанги, агьлуялъулъги, боцӀиялъулъги, лъималазулъги. КӀиябго Шамияб букӀуналда гьоркьоб бугеб гомогалде щвараб мехалъ, гьал рагӀаби абизе суннатлъула: «Аллагьумма азиллани фи зиллик, явма ла зилла илла зиллук, ва аскъини би каъси набийика саййидина МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шарабан гьаниан ла азмау багӀдагьу абада, я зал жалали вал икрам». Я Аллагь, дуца дие рагӀад гьабе, дурго рагӀадалъун дур рагӀад гурони рагӀад гьечӀеб къоялъ. Дуца дида гьекъезаги гьабе, жинда салат-салам лъеяв дур аварагасул, нижер хан МухӀаммадил лъаралдалъун тӀагӀам рекъараб гьекъолеб жо. Гьеб гьекъон хадув дун киданиги къечоларев, я гӀакълуялъулги лъикӀлъиялъулги БетӀергьан. Шамиябгин Яманиябги букӀуналда гьоркьоб гьал рагӀаби абила. Шамиябги Яманиябги ккола ханжи ХӀажар Асвадалде, Яманияб ккола хадуб ХӀажар Асвадалде щвелалде бугеб. ТӀавафалчи дова цебе бугеб, дола цебе бугеб, доласа цебе ккола кӀиябила Шамияб хацинха. اللهم اجعله حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا وعملا مقبولا وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. МагӀна: Я Аллагь, дуца гьаб дир хӀаж гьабе къабулаб хӀажлъун ва дир мунагьги гьабе чурараб мунагьлъун, дир хьвадиги гьабе жиндие шукру гьабулеб хьвадилъун, дир гӀамалги гьабе къабулаб гӀамаллъун, дир дарамги гьабе киданиги къолареб дарамлъун, я ТӀадегӀанав, я мунагьал чурулев. КӀиябго Яманияб рукнулда гьоркьоб абизе суннатаб буго гьал рагӀаби. ХӀажар Асвадалда щвелалдеха, гьанив гьоркьоб ХӀажар Асвадалда вачӀине вугьун дуца абила: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». МагӀна: Я нижер БетӀергьан, дуца нижее гьаб дуниялалда лъикӀаб кье, ахираталдаги лъикӀаб кье, дуца ниж жужахӀалдасаги цӀуне. Гьал церехун рехсарал дугӀаби руго жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасдасан рицун рачӀарал дугӀаби. ТӀаваф гьабулев чияс гьал дугӀаби гьарила ва жиндиего бокьараб жо Аллагьасда гьарун цоги дугӀаби гьаризеги бегьула. ТӀаваф гьабулаго кӀалъазе ихтияр кьун бугониги, пайда гьечӀеб жо бицун кӀалъачӀого тӀаваф гьабулев чи тӀаваф лъугӀинегӀан Аллагьасда гьардолев зикру, Къуръан цӀалиялда машгъуллъун вукӀине хирияб буго. ТӀаваф гьабулев чияс бищунго хирияб буго жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасдасан рицун рачӀарал дугӀаби гьари, гьелда хадуб Къуръаналъул суратал цӀали, гьелда хадуб жиндирго хӀажат Аллагьасда гьарулев вукӀин. Гьаб хӀакъикъаталда гьал дугӀаби лъазаби гӀалайгьиссалам аварагасдасан бачӀараб маъсуриял, цинги досдасан чӀараб суннат лъазаби кутакалда кӀвар бугеб жо ккола, диналъул вацал. Унел чагӀаз аб жо лъазабизе ккела, цинги суннат, цинги гӀадамазул кӀочон толеб, кӀочон тезабулеб букӀуна шайтӀан, иблис, рехун толеги буго, гӀемер суннатал лъазайчӀого хутӀулел руго. Бокьараб дугӀа гьабизе бегьулин абун абула, теса бегьулаха, бокьараб дугӀа, нигӀтӀахъал хъваж бокьараб дугӀа гьабизе бегьула, гӀалайгьиссалам аварагасдасан бачӀараб дугӀаялда хадуб, доб дугӀа гьабизе ккела, тӀоцебе лъазеги гьабизе ккела, щибниги захӀматаб жо гьаниб гьечӀелъул, дагьа-макъ рагӀаби руго. Ункъабилеб, бихьинчиясе тӀоцебесеб лъабго сире бахъулаго хъети буго. Ай, галабиги къокъ гьарун ва хех гьарун, дагьабго векерул гӀадин вилълъанхъи буго, цо дагь хех гьабиха гали, тӀаваф гьабулеб мехалъ. Щибниги гӀузруги гьечӀого, бихьинчиясе хъетичӀого букӀине карагьатаб буго тӀоцебесеб лъабго свериялъулъ. Унтун яги кӀодолъун хъетизе кӀоларого вугони, яги халкъалъул гӀемерлъиялъ квешго гъункун санагӀалъ гьечӀони, вилълъанхъун гьабила. Гьедин хъетизе ресги гьечӀого, вилълъанхъулеб мехалъ, нух букӀарабани цевехун гьункьизе бокьун бугеб гӀадин, галаби бугеб бакӀалда ругониги гӀисин гьарун хвел гьабизеги суннатаб буго. Гьедин тӀоцебесеб лъабго свере бахъулаго бихьиназе хъетизе суннатлъиялъе хӀикматги буго. Хирияв аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул асхӀабзабиги жидеда Аллагь разилъаял Мадиналда гьеб заманаялъ букӀараб сириялъ загӀип гьарун рукӀана, унтиха, сири балеб унти. Ва гьеб лъалел Маккаялъул мушрикаца абула, метер нужехъе рачӀун руго Ясрибалъул, ай Мадиналъул сириялъ загӀип гьарурал гӀадамал абун. Гьеб рагӀарав аварагас жинда, салат-салам лъеяв, амру гьабула жиндирго асхӀабазда гьеб лъабго свери гьабулаго хъетиян ва кваранал гъуждуги церелъеян. Цинги гьединги гьабун, тӀаваф гьабулеб бусурбаби рихьидал, мушрикиназул цояс абуна: «Гьарищ нужеца абулел рукӀарал Ясрибалъул сириялъ загӀип гьарурал гӀадамал? Гьални руго пуланазасанги, пуланазасанги къуватал гӀадамал», – абун. Гъез цебе лъалъуги ха жодого хӀал бихьизабизе, гъуркьаби, гъуждул тӀерен лъачӀелъиха рукӀарал хӀалда рукӀин лъазе, рекерелъ магӀнаги гьагъаб букӀанаха, гъодин бачӀараб буго суннатха, цинги лъеги гъодин хутӀанаха цинги жавиха. Гьаб заманаялъ хъетиялъе гьеб сабаб гьечӀониги, гьеб гьанжеги гьабиялъе хӀикмат бугилан буго. Гьедин хъетулев чиясда ракӀалда щвей гъол асхӀабзабазул заманги Аллагьас ислам тӀадегӀан гьабун бугеб куцги. Гьедин тӀоцебесеб лъабго свери бахъулаго бихьиназе хъетизе ва кваранаб гъеж цебе лъезе суннатлъи хасаб буго, жинда хадуб сагӀю гьабулеб тӀавафалда. Абуго гьаниб аслияб рагӀи, кинаб тӀавафалда гуро гъоре хехтизе кколеб, гӀедегӀизе кколеб. Жинда хадуб цун сагӀю дуда кинаб тӀавафалда хадуб гьабизе ракӀалда ватаниги, тӀавафул къудумалда хадуб гьабизеги бегьула сагӀю, тӀавафул ифада ва рукнулъул тӀавафалда хадуб гьабизе бегьула сагӀю. Киналда хадуб сагӀю гьабизе дуда ракӀалда батананиги, гьугъуб сагӀю хадуб гьабулеб тӀавафалъулъ буго гъежги цебе лъезабулеб, гъоб тӀавафалъулъ буго лъабго цинги тӀоцебесеб лъабго мухъилъ хъетулевги. Гьелги ккола, гьанже хадуб сагӀю гьабулареб тӀавафалъулъ гьеб кӀиябго гьабуларо. Гьелги ккола хадуб сагӀю гьабизе ракӀалда бугони тӀавафул къудумги, тӀавафул къудумалда хадуб сагӀю гьабичӀес хӀажалъул рукнулъун бугеб тӀавафул ифадаги ва гӀумраялъул тӀавафги. Гьел жал ккола гъол гӀумра гьабулчияс гӀумра тӀавафги ккола лъабабилеб. ТӀавафул къудумалда хадуб сагӀю гьабурас, цоги нухалъ тӀавафул ифадалда хадубги сагӀю гьабизехъин бугони, гьесиеги суннатаб гьечӀо хъетизеги, гьеб гъеж цебе лъезеги, гьесие гьениб сагӀю бихьизабун гьечӀелъул. ТӀавафул къудумалда хадуб сагӀю гьабизе ракӀалда букӀун хъетарав ва цинги гьеб тӀавафалда хадуб гьеб сагӀю гьабичӀого хутӀарав чияс тӀаваф ифадалъулъ хъетила. Доб хъетей гьоркьоб аралъухъа сухъа сагӀю гьабичӀого. Жиндилъ хъетулел сверавазулъ гӀемер абизе хириял руго гьал рагӀаби: «اللهم اجعله حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا». Цинги магӀна бицун халъул цебеха. Хадусел ункъалго вилълъанхъун гьарулел сверавазулъ гьал хадусел рагӀабиги гӀемер абила: «رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». МагӀна: я дир БетӀергьан, дуца мунагьал чуре ва мун гурхӀа ва мун тӀаса лъугьа дудаго лъалеб жоялдасан, хӀакълъунго мун вуго бищун тӀадегӀанав, бищун хирияв. ЛъугӀана нилъер хъетиялъул хӀукму бичӀчӀана лъабго кругалда, тӀаса лъабго кругалда хъетула, жинда хадуб сагӀю гьабулеблъун бугеб тӀавафалда. Гьебги бицана нилъеда, сагӀю хадуб гьабизе рес бугеб тӀаваф букӀуна тӀавафул къудум, дуе вачӀараго гьабулеб тӀаваф. Гьелда хадуб сагӀю гьабизе рес букӀуна, сагӀю гьабизе ракӀалда бугони гьениб гьабилаха. КӀиабилеб, гьениб гьабун гьечӀони тӀавафул ифада, доб ГӀарафас вокьа бачӀунеб гьабулеб тӀаваф. Гьелда хадуб гьабизе бегьула сагӀю, гьениб гьабизе алатани, гьениб гьабила хабаб хъетиги гӀедегӀи. Гьанже лъабабилеб гӀумра гьабулчиясагиха, гӀумраялъул тӀавафалда хадуб, сагӀю гьабичӀеб рес букӀунароха, сагӀю, тӀавафги сагӀюялъул рукну бугелъул, гьенибги гьеб жо гьабилаха. Щуабилеб суннатаб жо илтӀибагӀ гьаби буго. Ай, кваранаб гъеж цеве лъей буго, щибаб жиндилъ хъитулеб тӀубанго тӀавафалъулъ ва гьелда хадуб сагӀиялъулъги. Цеве тӀавафалъулъ гьабичӀого хутӀаниги, гьелда хадуб гьабулеб сагӀиялъулъ илтӀибагӀ гьабила. ИлтӀибагӀ абулеб жо тӀасияб ихӀрамалъул бакьулъ бакӀ кваранаб къвалакьги ккун, гьелъул кӀиябго рагӀал квегӀаб гъажибетӀалде тӀаде рехи бугилан цебе нилъеца бицун букӀана. Гьадин бакьулъ бугехъе гьананахъ рехула, гьанин тӀасан кӀиябго лъурахъ гьанахъ рахъал рехи, гьаб гъеж цебе лъезе хӀасил калам илтӀибагӀ. Хъетизе лъабго рукн, лъабго кругалъ хъетулевха, а гъеж цебе лъовухъе хутӀулеб буго тӀавафги сагӀи лъугӀизегӀан. Гьедин хъвана бицун бачӀана хатӀле. Щибаб жинилъ, гьанже бицунеб илтӀибагӀ гьеб бугора, щибаб жинилъ хъетулеб тӀубанго тӀавафатулъ, ва гьелда хадуб сагӀиятулъги, тӀубараб тӀавафатулъги гьабизе ккола гъоб, сагӀиятулъги гьабизе суннатаб буго илтӀибагӀ. ТӀавафатулъ гьабизе кӀочон батани, сагӀи гьабулеб ракӀалъун гьениги гьабила, гьедин гьабизе бегьула. ТӀавафалда хадуб балеб суннатаб как балеб мехалъ гъеж бахчила ва сагӀи байбихьулеб мехалъ нахъеги цебе лъела. Какилъ илтӀибагӀ карагьатаб буго, руччаби хъетуларо ва гьез илтӀибагӀги гьабуларо. Анлъабилеб, тӀаваф гьабулаго КагӀбаялде аскӀовегӀан къан гьаби буго. ТӀаваф гьабулел гӀадамал дагьал ругурони гьечӀеб заман бугони, тӀаваф гьабулев чиясдаги КагӀбаялдалъул къедалдаги гьоркьоб лъабго хӀетӀегӀанасеб манзил букӀиндухъ вилълъанхъизе хирияб буго. КагӀбаялда аскӀов цӀакъго къварилъун цонигиясе зарал букӀунеб хӀал бугони, нахъегӀан чӀун гьабизе хирияб буго. Руччабазеги гьединго тӀаваф гьабулеб бакӀ чӀобого бугони, КагӀбаялда гӀагарде къазе хирияб буго, гьедин гӀадамазул гъунки бугони, рикӀкӀадасан хваризе лъикӀаб буго. ТӀаваф гьабулаго КагӀбаялда аскӀобегӀан къаялъул хиралъийищ цебе гьабилеб, цебесеб лъабго свериялъул хъетиялъул хиралъийищ цебе гьабилеб? АскӀосегӀан гьабунани лъабго свериялъ хъетизе щолеб гьечӀо. Цинги ва гъанкар бугелъулха. Амма аскӀос гьабизе хирияб буго, гьанже кинха хъетизе нахъегӀанищ къалев, хъетичӀого аскӀовищ инев? Лъабго свериялъул хъетилъищ цебе гьабилеб? Ай, гьелде аскӀовегӀан анани хъетизе данде кколеб гьечӀого. РикӀкӀалъанани хъетизе сагӀат кколеб букӀун, рикӀкӀадги чӀун хъетиялъул хиралъи, кин абунани, рикӀкӀадги чӀун хъетиялъул хиралъи цӀикӀкӀараб буго. Щайин абуни, кидаго кибго хӀалтӀулеб къагӀида буго, бакӀалда хурхараб хиралъиялдасан жибго гӀибадаталда хурхараб хиралъи цебе гьабула абураб. Цинги фикъгьалъул, цинги диналъул къагӀида буго, правила буго гьединаха, кӀиго хиралъи цоцалъ ужавнаниха, цо пуланаб хирияб бакӀ хирияб букӀиналъ щвараб хиралъиха цо, кӀиабилеб жибго гьабулеб гӀибадаталда жаниб щвезе рес бугеб хиралъи. Кинаб цебе гьабилеб? ГӀибадаталда хурхараб хиралъи цебе гьабила. Цинги КагӀбаялда аскӀовегӀан вукӀин, бакӀ халабун бугеб хиралъи буха. Хъетизе щвей жиб гӀибадаталда жаниб бугеб хиралъи буго, гъоб хиралъи цебе гьабулеб гьединаб къагӀида буго. Анкьабилеб тӀавафалъул свераби, свераби цоцазда хадур регӀизарун тӀатӀалаго гьоркьоб заман биччачӀого гьаби буго суннатаб жо, суннатаб. Гьаб цоцазда хадур регӀизаби гьаби тӀавафалъул тӀадаб бугин абулелги руго гӀалимзаби. Ва гьанже лъимала щиб кколеб? Цо круги бахъун, цо свериги гьабун, къватӀив вачӀун, лъим гьекъон, гӀодов чӀун, тӀаде вахъун кӀиабизеги гьабизе бегьулин абула. Амма бегьуларин абулелги руго гӀалимзаби. Гьелъинги гьедин бегьулеб гьелъ буго, гъоб тӀатӀалаго гьабизе суннатаб буго, хирияб буго. Амма хӀатта тӀадаб бугин абулел гӀалимзаби руго. ТӀаваф гьабулаго дунявияб калам гьабун кӀалъазе бегьула, амма кин бугониги хӀажат гьечӀеб калам гьабичӀого лъикӀаб буго. Амру-нагью гӀадаб, гьикъараб суал-жаваб гӀадаб жоялъул хутӀизегӀан. ТӀаваф гьабулев чи вукӀине рекъараб буго хӀузуралда, хушугӀалда, адабалда, жинцаго тӀаваф гьабулеб КагӀба рукъалъул БетӀергьанги ракӀалде ккун. ТӀаваф гьабулаго щиб бугониги жо кваназе ва гьекъезе карагьатаб буго. Кванаялде данде ккун гьекъеялъул карагьалъи дагьаб бигьаябги буго. Бегьулареб бакӀалде валагьиялдасан цӀунила ва сверухъ рихьулел ругел мискинал загӀипал гӀадамазе гьел жинацаго хӀакъираллъун рихьулеб бералдалъунги валагьиларо. Гьавги цӀакъ кӀвар бугеб бакӀ буго, дура, гьанже рокъор гьасазулги гӀадин рукӀунаро нилъха, хӀежалда щварав чи рукъги тун, ватӀанги тун, гъоб ругьунаб квенги тун, кинаб жо тун бугелъул, цо дагьа росун нераб рукӀун рагъарун. Цо чи тункараго, цо вихьараб мехалъ, цо чиясул куцин кквезе бачӀуна ракӀалде, додин ккезе бачӀуна, цо дагьа свакан рукӀун, цо нервахъил абухъе рукӀуна, гьелцинги кутакалда тӀадчӀей ккола, киб бакӀалда жив вугев, аб жо постоянно аб жо Аллагьасда цеве вукӀинги, Байтуллагьил ХӀарамалда жанив вукӀинги, бищун хирияб, цинги ракьалда тӀад бищун хирияб Аллагьасул цояб бакӀалда вукӀинги, цинги гъосда кӀочон тезе бегьуларо. Гъоб ракӀалда щвезабулеб рукӀин ккола, жинда тунканиги цинги бицун ватила, цинги жинда чи тункунин абун дулъуялъул тӀалаб гьабиларо гъол, жиндирго нилъерго ццин бахъинги, цинги уже рокъоб тела, кибго тела, гӀоралъ унев хӀехь киниги вукӀина гьав вугьин унев, цинги бажарухъе хадуб тӀаваф хъетес ккола хъетун унев, КагӀбалдасан гъежги дунян кьолес теларо, тӀокӀаб цогидаб жолъул тӀалаб, внимание доба гьабунани, дол кацинги тӀавафалъул кириниги хвезе чӀутуларо. Чанги ккола нилъер чагӀи дура кутакалда ццидахун лъугьун, хӀатта рагъарал кьабуралцин жо кколеб буго, кутакаб жо гьабураб киниги рицунеги букӀун цинги гъобха. Абуго ахӀмакълъи, жагьиллъи. Гьеб цинги гӀадамазухъе балагьиларо, гъол хӀакъирлъунги рихьиларо, гьеб мехалъ гьеб хушугӀ, хӀузуралда, адабалда кутакалда тӀадчӀи гьабизе яхӀ бахъила чияс, цинги букӀуна доба рахӀат хвезабулел жал, нилъго гӀадинлъила кинанги дура рукӀуна, кинанги чи свакан вукӀуна, кинанги чи нерваз вукӀуна. Нилъер дагӀба гьабулеги ккола, нилъеца цинги гьеб жо тӀадчӀи гьабизе ккола кутакалда. ГӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. Микьабилеб, тӀавафалда хадуб кӀиго ракагӀаталъул как бай буго. Гьелъие ниятги гьабила, дица ният гьабуна тӀавафалъул суннатаб кӀиго ракагӀаталъул как базе ТӀадегӀанав Аллагьасе абун. ТӀавафалъул суннатаб как киб баниги ва кида баниги бегьула, гьелъие кватӀи, борчӀи абураб жо гьечӀо. Гьев чи хвезегӀан. ТӀаваф лъугӀарабго хадуб хурхизабизе базе суннатаб буго. Гъолдаса хадуб баз кьер бабани кӀиго ракагӀат, къошун хадуб бани бевулеб буго. Амма суннатаб буго. Гьеб нахъе бахъани, нахъе бахъиялъе гӀоло таматтугӀалъе гӀадаб чахъу хъураб гӀакӀа кьезе суннатаб бугиланги буго нахъе бахъаниха. ТӀавафалъул суннатаб как базе бищун беццараб бакӀ буго Ибрагьим макъамалда нахъе. Гьениб щвечӀунани ХӀижруялда жаниб, Гомогалда гъоркь, цинги Масжидул ХӀарамалда жаниб, киб бугониги. Цинги Макка хӀарамалда, цинги бокьараб бакӀалда. Гьеб тӀавафалъул суннатаб как ижаралде ккун чиясдасан хӀаж гьабулес, жиндасан хӀаж гьабулев чиясдасан ниятги гьабун бала. Гьединаб анлъго соналъе бахинчӀеб лъимералдасан тӀавафалъул суннат валияс гьабила гьелдаса ниятги гьабун. Гьабги кквезе бакӀ буго, цинги чидаса хӀеж гьабулев чияс, дов жиндасан хӀеж гьабулев чиясдасан ниятги гьабун базе ккей. Ният гьабулаго гьадин абила: дица ният гьабуна дун хӀаж гьабизе ижаралде ккурав МухӀаммадидасан тӀавафалъул суннатаб кӀиго ракагӀаталъул как базе. ЦӀакъго гьитӀинаб лъимералдасан валияс гьеб балагун ният гьабила: дица ният гьабуна дир вас АхӀмадидасан тӀавафалъул суннатаб кӀиго ракагӀаталъул как базе абун. Гьеб какалъул тӀоцебесеб ракагӀаталъулъ АлхӀамалда хадуб «Къул я айюгьал кафирун» цӀалила, кӀиаб ракагӀаталъулъ «Къул гьуваллагьу ахӀад» цӀалила. Гьеб буго хирияб. Бакъ тӀехьаралдасан бакъ баккизегӀан гьоркьоб гьеб как балеб бугони, АлхӀамги аяталги рагӀизарун цӀалила. Къалъул мехалъ, ай бакъ баккаралдасан тӀехьидегӀан балеб бугони, балъго цӀалила. Гьебги цинги лъазе кколеб жо буго. ТӀавафалъул хиралъи. ТӀаваф кутакалда кири кӀудияб, хирияб гӀибадат буго. Гьеб къалъул гӀужалъ, къаси мехалъ, как базе карагьалъул гӀужазги бокьараб заманалъ батӀалъи гьечӀого гӀемер гьабизе суннатаб буго. ХӀажалъул моцӀаз ифрадалда хӀажги гьабун, хӀажги бухьун, ифрадалда хӀаж бухьин ккола хъацин хӀеж гьаби. Ифрадалда хӀежги бухьун, яги къираналда кӀиябго бухьун, ригьтӀан Маккаялде вачӀарав вугони, тӀавафул къудумги сагӀюги гьабун, гьедин ихӀрамалдаго гьес кигӀан кӀвананиги гӀемерал тӀавафал гьарула ва Масжидул ХӀарамалда жанив какал ралев вукӀиналдасан хирияб жо гьечӀо. Гьединго буго таматтугӀалда бухьун вачӀарасеги, гӀумраги гьабун, ретӀелги ретӀун хӀаж тӀубазе къватӀиве вахъизегӀан, гьединал суннатал тӀавафазда хадуб яги жибго батӀа сагӀю гьабизе суннат гьечӀо. Цинги тӀавафазда хадуб сагӀю гьабизе суннат гьечӀо. Амма цинги кӀванагӀан гӀемерал хӀарамалда жан щванщинахъе тӀавафал гьаризе, тӀавафалда тӀадчӀи гьабизе цинги хирияб буго, суннатаб жо буго цинги. ГӀалимзабазул хилаф ккун буго, цохӀого къадаралъул заманаялъ гьенив какал ралев вукӀинейищ хирияб яги тӀавафал гьарулев вукӀинейищилан. Цояз какал ралев вукӀине хирияб бугилан абун буго, тӀавафал гьаруласе кири гӀемераб букӀинилан абулаги руго. Ибну ГӀаббасица абун буго, Маккаялда чӀарав чиясе какал ралев вукӀиналъул хиралъи цӀикӀкӀараб бугила ва къватӀисан вачӀаразе тӀавафал гьарулев вукӀиналъе хирияб бугилан. Нилъер цинги тӀаваф гьабизе доб жемир цо гӀадамаз гъорлъи жо лъун, бокьула гӀадин, гӀемер чияс гьабуларо хатӀ какал ралдего. Рихьула, амма рукӀуна нилъерги лъикӀ, гьеле тӀаваф гьабиялда тӀадчӀарал гӀолохъаби. Гьеб тӀаваф гьабизе, кӀванагӀан гьабизе хирияб жо буха. ГӀиззу ибн ГӀабдиссаламица абулеб буго, тӀаваф хӀажалъул арканазда жаниб бищунго хирияб рукну бугилан, хӀатта ГӀарафаялда чӀеялдасанцин. Имам Заркашияс ГӀарафаялда чӀей хирияблъун рикӀкӀунеб буго тӀавафалдасан. Гьелъие гӀиллаги бачунеб буго, жинда Аллагьас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъияб хирияб аварагас абураб рагӀаби, «Ал-хӀаджу ГӀарафат» абураб. Ай, хӀеж гьеб ГӀарафалда чӀей бугин абураб. Цоги ГӀарафалда чӀеялъул ва гьелъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ ва гьенир чурулел мунагьал хӀакъалъулъ бачӀараб гӀанасеб жо бицун бачӀараб жоги, цоги жо гьечӀиланги абун. Абулев вуго цин ГӀарафаго хира абулев вуго, цин закашисги цогидал имамзабацаха. Цогидал гӀалимзабаз закашис бицараб жо дахъе чӀвалеб буго ва Ибну ГӀабдиссаламица бицараб ритӀухъ гьабулеб буго. ТӀаваф жибго жиндаго гӀибадат бугилан ва ГӀарафалда чӀей гьедин гьечӀиланги абун. ГӀарафалда чӀей буха цо хӀокъо рихьизарураб къадар дова чӀей, дова тӀокӀаб бокьараб мехалъ чӀолеб жо гуро ГӀарафа. ТӀаваф буго кида ккан гьабун бокьараб гьабуниги букӀун гӀибадат. Гьеб жинда чӀараб гӀибадат бугила, гьебго хираб бугилан абулеб гӀемерисеца цинги. Гьедин жаниб хилаф буго, гӀалимзабазул разногласие бугеб буха. Щайгъо букӀунеб, щайгун чӀван къотӀун Аллагьас аварагас, гьабги беццун, гьаб цоги беццун, гьаб Аллагьас хираб бугилан абунчӀелъул, гьанже аварагас бицараб босун, хӀасил босун, вывод гьабун абулеб, маза цояц гьадинса хъару цояц. Гьедин гьелдасан бичӀчӀулеб буго, кигӀан кӀотӀакал кӀвар бугеб тӀаваф бугели, ГӀарафа чӀеялдасан, ГӀарафалда чӀеялдасан цебе имамзабаз гьабураб жо букӀин, цинги кӀотӀакалда хирияб гӀибадат гьеб букӀин. ЧӀегӀераб гамачӀалда хурхарал фазаилал. МухӀаммад ибн ГӀаллани Сиддикъи абулев кӀудияв имамас ХӀажрул Асвадалъул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехьалдасан ва гьеб гурел цогидал бакӀалдасан босун, Закариял Ансарияс ХӀашиятул Жамал абураб тӀехьалда хъвалеб буго. Дагьалго гьел чӀегӀераб гамачӀалда хурхарал хиралъаби. Гьес хъвалеб буго, Ибну ГӀаббасидасан, радияллагьу гӀангьу, бачӀараб хабар бугилан, гьес абунилан, ХӀажару Асвадги, Ибрагьим аварагасул макъамги, Адам авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжаналдаса ракьалда рещтӀунеб мехалъ, алжаналдасан кӀиего гьесда цадахъ рещтӀанилан. Цоги Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьу, абунила, Адам авараг жинда салат-салам лъеяв алжаналдасан рещтӀанилан къвалакь чӀегӀераб гамачӀгун, гьебги алжаналъул якъуталдасан якъут бугилан. Аллагьас гьелъул нур нахъе босун букӀинчӀебани, цониги чиясда гьелда валагьизе кӀвезе букӀинчӀин гьелъул кунчӀелъул кутакалъ. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьа, бицун буго, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас абунилан, нужеца гьагъаб гамачӀалда квер гӀемер бахъе, нужедаса батӀалъун гьеб батуларого хутӀизе бегьулин нуж. Цо сурат КагӀбаялда сверун тӀаваф гьабулел чагӀазе радалде тӀамун батизе бугила гьеб. ХӀакълъунго Аллагьас алжаналдасан ракьалде бачӀараб щиб бугониги жо, къиямасеб къо бачӀиналде жиндиего бакӀалде алжаналде нахъе буссинабичӀого толарилан. Нахъ заманалъул гӀаламаталдасан буха, дуасан ХӀажарул Асвад ин, тӀахьалдасан Къуръан нахъе босун ин, тӀахьал ратизе ругила, цинги гъоркь хъвараб жоги жаниса лъугӀунха, гӀицӀал тӀанчал хутӀун ратизе ругилан буго хӀадисал. Гьединго гӀалимзаби лъугӀин, цинги хун чӀван гӀалимзаби тӀагӀин. КагӀбаялда чӀегӀераб гамачӀ лъеялъул вакъигӀат. КагӀба рукъалъул бокьни лъеялъул хӀакъалъулъ бицунеб буго, Ибрагьим авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго вас ИсмагӀил авараггун, гӀалайгьимассалату вассалам, цадахъ гьеб КагӀба балел ругеб мехалъ, Ибрагьимица абунила ИсмагӀилда, жиндирда Аллагьас салат-салам лъеяв, гьеб гамачӀ бугеб бакӀалде щвараб мехалъ, гьаниб лъезе гамачӀ босеян. ИсмагӀил гамачӀги босун вачӀинегӀан, ИсмагӀил гамачӀги босун вачӀизегӀан, гьеб чӀегӀераб гамачӀ кьунила жинда Аллагьас цинги салат-салам лъеяв Жабраил малаикас Ибрагьимихъе. Аллагьас гьеб гамачӀ божизабун букӀанила Абу Къубас мегӀералда жинда салат-салам лъеяв НухӀ аварагас заманалъ тӀупан тӀураб мехалъ ва гьелда Аллагьас абун букӀанила жинда салат-салам лъеяв Ибрагьим аварагас рукъ балеб мехалъ, дуца гьеб къватӀибе рехеян. Цинги жинда салат-салам лъеяв ИсмагӀилица гьикъанила инсуда, гьеб гамачӀ киб бакӀараб абун. Гьесги абунила, гьеб бачӀанин дур гамачӀалде тӀамун дун толарес, жинда салат-салам лъеяв Жабраил малаикас бачӀанин абун. Гьеб гамачӀ бижизабун, божизабун букӀан, гьавал, цинги Аллагьас гьеб гамачӀ божизабун букӀанила, мегӀералда божун тун букӀанила абураб жоха. КагӀба биххун цӀидасан баялъул вакъигӀат. Нилъер аварагасул, жинда салат-салам лъеяв, заманаялъ КагӀба цӀидасан балаго, гьеб гамачӀ жиндирго бакӀалда лъеялъулги буго бицен гьадинаб. МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг гӀолохъанчи вугеб мехалъ, Маккаялъул агьлуялъул къасд кканила КагӀба лъухъа букӀун биххизеги биххун, цӀидасан борхатаб базе ва гьелде квер бейзе хӀинкъун банила гӀемер заман. ЦӀидасан биххизе хӀинкъуха. Цо заманалда гьениб жаниб чӀун кӀудияб борохь букӀанила аскӀове чи къазе толареб. Цинги цо пуланаб къоялъ гьеб борохь КагӀбаялъул къедалде халидал боржун бачӀун цо кӀудияб хӀинчӀалъ анила босун. КагӀба, Къурайшиял, Аллагьас аварагасул агьлу, цинги Аллагь цо гьавулел рукӀинчӀониги, цинги дом язычникал, многобожникал рукӀананиги, КагӀба дозе кидаго къиматаб жо букӀана. КагӀба цинги тӀавафги гьабулаан доз, доб тӀаваф, нилъеда щвелдего цересел диназда букӀана, тӀаваф гьабуги гьабулаан дозха, цинги дозе къиматаб жо букӀана. Гьел цинги дол, гьеб борохь хӀинчӀалъ араб мехалъ гӀадамазда ракӀалде кканила, гьеб гьанже Аллагьас гьезда гьабизе ракӀалда буго жоялда разилъиялъе гӀаламат батизе бугилан. Гьединлъун гьезул къасд щулалъанила ва жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул эбелалъул вац, Абу Вагьб ибн ГӀумайр абурав чи вахъанила ва инеги ун КагӀбаялдаса цо гамачӀ бахъанила, ва гамачӀ эс бахъараб бакӀалда, бахъараб хӀалда гьесул кодосан борчӀун, кӀанцӀун жибго букӀараб бакӀалда щулаго чӀанила. Гьес абунила цинги, нужеца гьаб рукъалъул жаниб гьеб балаго лъоге нужего бацӀцӀадаб хӀалалаб гурони абун. ХӀалалаб жо гурони абунха. ГӀадамазда ракӀалда ккана гьесул кодоса гамачӀ кӀанцӀун жиндаго бакӀалда индал кин бугони Аллагьасе бокьун гьечӀеб куц бугин, КагӀба биххизе ва гьел гьелде квер бегьизе хӀинкъун нахъе къанчӀанила. Цинги вахъун Валид ибн Мугъиратица абунила, жинца байбихьизе бугин гьеб биххизе ва босун газагун, я Аллагь, нижее лъикӀлъи буго къваригӀуниланги абун, газа тункун биххизе байбихьанила. ГӀадамал чӀанила балагьун гьесие щибда лъугьунаян ва гьев радал вахъун вачӀиндал, гьез тӀарелъун жинда салат-салам лъеяв Ибрагьим аварагасул кьучӀалда щвезегӀан гьеб бихханила. Цинги гьез КагӀба бай бикьанила гьеб заманалъул цӀар бугеб тухумазда гьоркьоб ва гьеб балаго чӀегӀераб гамачӀ лъеялде, гьанже гьедин хӀалалаб гурони, цинги зина гьабун балагьараб, бикъараб, додин хъамураб, цинги гьодинаб гӀарацги гьоркьоб чӀечӀого хӀалалаб, жодого бацӀцӀадаб дарамазал абу гьанже гъоза хӀалал-хӀалаллъи щибха, цинги гьодин чорокаб лъари киназул лъари чорокаб гӀарац гьоркьоб чӀечӀогун балеб бугӀан цинги гъозолха гьоркьоги бикьун. Гьанже цинги гьеб КагӀба бай, цинги гьоркьоб ва гьеб балаго чӀегӀераб гамачӀ лъеялде эга щведал, гьезда гьоркьоб кканила кӀудияб рагъалде кколеб дагӀба-рагӀи, киназего гьеб жодоцаго лъезе къварагӀун. Гьединаб хӀалалда гьел хӀалтӀи гьабичӀого чӀун хутӀанила ункъо къоялъ. Ва гьеб мехалъ гьезда гьоркьосан къадру бугев Абу Умайя ибнул Мугъира абурав чияс абунила: «Ле, гӀадамал, нужеца гьабсагӀат гьаб масжидалде тӀоцеве жанив лъугьарав чи гьаве нужедаго гьоркьов маслихӀатчилъун ва гьес абураб жоялда нуж ичӀа», – абун. ТӀоцеве жанив лъугьун гьезухъеги вачӀуна 35 сон барав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жеги авараглъи кьечӀоха. Гьел киналго гьудахъалда рарилъула аварагасда, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв. Гьесда цӀакъго букӀуна гьез гьоркьоб машгьурлъараб «Амин», ай божи буго абун, ва гьесде тӀамула кинабго жо. Гьеб буго аварагасухъе вахӀю 5 сон цинги цекколеб, дуза гӀадатияв, дуза гьоркьоса чи лъун авуг заманха. Гьеб амин божаравилан абулаан досдехъа, дуза кидениги дуза гьереси бицун, кидениги хиянат гьабун, кидениги хӀаликат жо, кидениги дуза бихьичӀев вукӀиналъ, гӀалайгьиссалам, авараг. Аварагас, жинда салат-салам лъеяв, абула жиндихъе халгӀат гӀадаб жо босин. Ва босун бачӀиндал, гӀодобги тӀибитӀун, гьелда тӀаде жиндирго квералъ босун лъола гамачӀ ва гьезул щибаб тухумалда жанисан цо-цо чи вачун, щивав виччан тола гьелъул рагӀал кквезе. Ва киназго цадахъ борхун, къедалда аскӀобеги бачун, гьенисан жиндирго квералъ босун къедалда тӀад лъола гамачӀ. Гьеб дагӀба гьедин бигьаго къотӀизабунаха, салавату вассалам аварагас. ЧӀегӀераб гамачӀ Аллагьас малаикасул гьабураб бугиланги буго. Гьеб малаик вукӀарав вугила, цин ганчӀиде сверарабги буго. Аллагьас цо малаик тун вукӀанила, жинда салат-салам лъеяв Адам аварагас жиндиего гьукъараб гъветӀалдасан гьабураб къотӀиги кӀочон пихъ кваназехъин бугони, гьев квантӀизавейилан. Цинги жинда салат-салам Адамица гьеб кваназехъин бугеб мехалъ, гьев малаик гьесдасан рикӀкӀалъун кканила ва Адам аварагас къотӀиги кӀочон, гьебги кванан, гьеб ракьалда рещтӀинавун ватанила. Цинги Аллагь гьев малаикасде жиндирго гьайбаталлъун валагьанила ва гьесул жавгьар лъугьанила. Цоги абула, гьеб гамачӀалда квер бахъарав чи Аллагьасулгун квер бачун, мубаягӀа, ай къотӀи-къай гьабурав чилъун вукӀунилан. Гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал гӀемерал хӀадисалги руго. Гьездасан буго Ибну Жарири ТӀабарияс «Тагьзибул Аман» абураб жиндирго тӀехьалда бицараб хӀадис. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: «الحجر يمين الله، فمن مسح يده على الحجر فقد بايع الله ألا يعصيه». МагӀна, Аллагьасул Расулас абунила, чӀегӀераб гамачӀ Аллагьасул кваранаб квер. Ара кваранаб квер абураб рагӀи, цинги буквально магӀна бухелъулха. Цинги мурадха, ай, нилъер гӀада гуреб, жиндирго рекъараб. Аллагьасул цинги, ай, дуда квер хъвайха, ХӀажарул Асвадалда квер хъвай, Аллагьасул кваранаб квер бачи гӀада жо бугин абураб жоха. Бугин. Ва гьеб гамачӀалда квер бахъарав чияс, бахъарав щив вугониги, гьев вугин Аллагьасулгун къотӀи гьабурав чи, гьесие гӀасилъичӀого вукӀине. Цоги бицун бачӀараб буго, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасан, гьеб гамачӀ алжаналдасан рещтӀараб заманаялъ рахьалдасанги хъахӀаб букӀанила ва гьеб чӀегӀерлъанираб бугилан гӀадамазул мунагьазалъун ва ширкалъул агьлуялъ гӀемер кверал рахъун. ЧӀегӀераб гамачӀалда убач гьабулаго ракӀалде бачӀине рекъараб жо. КӀудияв имам Жамалуддин ТӀабарияс Жамалуддин ТӀабарияс жиндирго Ташвикъ абураб тӀехьалда абулеб буго, ХӀажарул Асвадалда кверги бахъун, гьелда жиндирги кӀутӀби лъун, жиндирго кӀутӀби лъун къочулев чиясда ракӀалде бачӀизе рекъараб бугила цо чанги жо. Гьесда ракӀалде бачӀизе кколила, гьелда квер бачунеб мехалъ, гьеб Аллагьасул гьаб ракьалда бугеб кваранаб квералъул магӀна бугин абураб жо, ва гьелда квер бахъи бугин жинца Аллагьасулгун щулияб къотӀи гьаби, мунагьал гьарулчӀого рукӀине ва гьес пикру гьабизе кколила, гьелда квер бахъулаго жив кинаб адаб-хӀурматалда рукӀине кколевали. Гьесда ракӀалда бачӀизе кколила, гьелда квер бахъулаго ва гьелда къочулаго Аллагьасул хириял Расуласул ва цогидал аварагзабазул ва малаикзабазул квералги гъварал ва гьел кӀутӀбиги лъураб бакӀалда кӀутӀби лъола ва кверал рахъулев живго вукӀиналъул. Щибго гьелда жаниб щаклъи гьечӀого ва гьеб сагӀаталъги гьелда сверун малаикзаби рукӀинги, гьелгун цадахъ бугеб, цадахъ гьаб мачӀалда сужда гьабулел ва гьевгун цадахъ. Ва гьелда сверухъ живго вукӀиналъулги. Цоги ракӀалда бачӀизе кколила, гьесда гьеб гамачӀалда квер бахъулаго, жиндиего щвечӀеб хирияв аварагасулгун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, квер бачун мубаягӀа гьабизе гьанже бачулеб бугин кверги ва жинца гьабулеб жоги щулияб къотӀи бугин Аллагьасеги ва аварагасеги гьезие гӀасилъичӀого вукӀине. Гьединго ракӀалда бачӀайила, гьесда хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб гамачӀалда жиндирго хириял кӀутӀбиги лъун, халатго гьелда къочун гьес нахъе чӀун вугев ГӀумаридаги вуссун гӀодилаги абураб: «Ле, ГӀумар, гьаб буго гьеб магӀу тӀезе кколеб бакӀ, ва, валлагьи, гьаб гамачӀ Аллагьас къиямасеб къоялъ бахъизабула, жинда жо бихьулеб кӀиго бергун ва кӀалъалеб мацӀгун, ва гьелъ нугӀлъи гьабун Аллагьасда цебе бицуна жинда ракӀ-ракӀалъ квер бахъаравщинав чиясул хӀакъалъулъ». Гьелда квер бахъулев чияс хӀаракат бахъе ракӀбацӀцӀадго ихласалда бахъизе ва гьес ракӀалъул ихлас цӀуне гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталъулъ ва гьеб хӀал цӀунизеги, гьелда чӀезеги тӀалаб гьабе нахъехун гӀумруялъулъ абун. Гьеб буго гӀалайгьиссалам аварагасул цинги абураб загӀипха тӀулахъал мухадал. Саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва алигьи ва сахӀбигьи ва саллам.